Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн олохпутугар көстөр үтүө да мөкү дөрүлтэри ырытан ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саха телевидениетыгар саҕаланар. Дойду баһылыга Владимир Путин Судаарыстыбаннай Дуумаҕа туһаайыытыгар эбии үөрэхтээһин туруга аныгы кэм ирдэбилигэр сөп түбэспэтин ыйбыта. Маныаха судаарыстыба өттүттэн өйөбүл, болҕомто тиийбэтин бэлиэтээбитэ уонна эбии үөрэхтээһин статуһун уопсай үөрэх таһымыгар тиэрдэр соругу туруорбута. Россияҕа оскуолаҕа үөрэнэр оҕо аҥаарын эрэ кэриҥэ куруһуоктарга сылдьар, чиэппэрэ эрэ харчы төлөөбөккө босхо дьарыктанар. Бу көрдөрүү Саха сиригэр балайда үчүгэй. Үөрэх министиэристибэтэ көрдөрөрүнэн оҕо 73 бырыһыана эбии үөрэхтээһининэн хабыллар. Ол эрээри кыһалҕа быһаарыллыбатах өрүт биһигини тумнубаттар. Үүммүт сылы Саха сирин үөрэҕин эйгэтигэр эбии үөрэхтээһин сылынан биллэрдилэр. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин тохсунньутааҕы сүбэ мунньахтара буола турар. Онон бүгүн мунньах кыттыылаахтарын, үөрэх министрин, төрөппүтү итиэннэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэнэр устудьуоннары ыҥырдыбыт. Биһиги үгэс курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 4 2 8 97 түлпүөнүнэн эрийэн кэлэн ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, санааҕытын этиниэххитин сөп итиэннэ 8 914 273 07 46 нүөмэринэн WhatsApp үлэлиир. Биһи республикабытыгар ханнык хайысха тиийбэт дии Өй өттүнэн. Интеллектуальный. Ага, интеллектуальный кружоктар аҕыйахтар. Туох техническэй өттө диэхинэ. Просто сейчас такая проблема, это компьютеры, планшеты. Дети общаться между собой не умеют, вы понимаете? Я считаю, раньше мы ходили на эти кружки, и у нас энергии больше было. Тустуу, волейбол. Своего ребенка куда вы дали? Ну, я бы хотела, чтобы он учился музыке, танцам. Танцы это сейчас больше даже не просто танцы, а просто чтобы он физически хорошо развивался. А музыка, она очень развивает таланты, вообще ну, как бы такие способности, чтобы ребенок был под хорошим влиянием. Я вот раньше ходил на судомоделирование кружок, у нас в училище было. Было интересно, что-то, ну, было занятие, чем-то интересоваться. Так, если их не будет, то куда они пойдут? Курить, пить, да и тому подобное. Куруһуокка сылдьар эйиэхэ тугу биэрэрий? Онтон куруһуокка дьарынык. Короче, оннук бэйэҕэр мечта бар буолан сылдьаххын син буо. Үөрэххэр мэһэйдээбэт да? Хо оттон хин биир сылдьабын, а так эрдэттэн этэбин маннык куруһуоктарга дьабын диэн. Ону бүттэ. Учууталлар мөхпөттөр, ол бу куруһуокка сылдьаҕын, үөрэххин көтүтэҕин диэбэттэр да? Оттон иногда никтиллэр, а так буоллаҕына этээччим. Мин сөбүлүүр куруһуокпар сылдьабын диэн. Ол иһин баҕам хоту иһин биир оннукпун до конца бүтэриэхтээхпин. Мехджот класспытынан үчүгэй. Уолаттарга столяр, кыргыттарга ювелир, швея игин. Тугу баҕаран этэй? Маннык Саха сирин үрдүккэ көтөҕүөххэ наада. Көрөөччүлэрбит санаалара биир ити көрбүппүт истибиппит курдук эбии үөрэхтээһин хайаан даҕаны наадалааҕын ыйаллар итиэннэ оҕоҕо биллэн турар сайдыыны биэрэрин этэллэр. Онтон дьэ быйыл эбии үөрэхтээһин сыла үөрэх эйгэтигэр биллэриллибитинэн сибээстээн хас биирдии үөрэх эйгэтин үлэһитигэр бэйэтигэр иһигэр киччэн баҕа санаа дуу туох эрэ сыал-сорук бэлиэр торумнанан эрэр буолуохтаах. Онон дьэ бүгүн кэпсэтиини аҕалыахха. Бүгүн биһиги студиябытыгар Михаил Семенович ыалдьыттыгын. Михаил Семенович, эйиэхэ дьэ туох соруктар тураллар? Бу 2016 сыл биһи министерствобытынан эбии үөрэхтээһин сыла биллэрдэ. Бүгүн координационный совет буолбутугар бу сыл основной концепцията сыала соруга уонна ис дириҥ ис хоһоонноох улахан программата ылылынна. Ол иһинэн биһиги бу республиканскай сыантарбыт бэйэбит икки услугабытын, түөрт госзаданиебытын толорон кэллибит. Ол быһыытынан һэттуон аҕыс араас таһымнаах мероприятиелары һэттэ сүүстэн тахха методическай консультативнай тэрээһиннэри, 200-тэн таҕа оҕону сайыҥҥы лааҕырынан хааччыйыыны курдук. Быйыл онтон икки хайысха күүскэ үлэлиэхтээхпит. Ол быһыытынан бу 2014 сылтан ГТО диэн киирдэ. Ити ГТО боппуруоһунан бу Российская Федерация спордун министерствотын бэйэтин эрэ полномочията этэ, но билигин 15 сылтан бу маны исполнительный былаастар ылыахтаахтар диэн биһиги министерствобыт бэйэтэ этии көтөҕөн первайтан бэһис супиаҥҥа дылы, ол аата алтыттан уон сэттэтигэр дылы уонна 18 саастаах оҕо баар был алтыс супианта кинилэри ылан биһиги сэттис центр буоламмыт тутарга диэн сүбэлэһии түһэрсэн ол хайысхатынан үлэ барыахтаах. Бу дириҥ ис хоһоонноох үлэ. Ол быһыытынан билигин бу школаҕа физкультурнай, спортивнай үлэ основной динамиката учуутал физкультура учууталын престиһэ, кини мотивацията итинтэн таххарыгар биһиги бэйэбит структуратын хөп түбэһэннэрэн мониторинг анализ быһыытынан оҥоруохтаахпыт. Уонна бу мероприятиеларбыттан билигин Министерство спортын кытта олох бииргэ үлэлии олоробут. Ол быһыытынан бу мантан кинилэргэ специализированнай көрүҥнэргэ сыһыаннаах тэрээһиннэри биэрэн бараммыт бэйэбит Министерство образования и наук Российской Федерации бэйэтин улахан всероссийскай спартакиадалаах тоҕус көрүҥнээх. Онно бу школаттан, онтон райоҥҥа, онтон региоҥҥа, онтон республикаҕа барар командный массовай ити туохтары календарный былааммытыгар киллэрэн ити хайысханан күүскэ үлэлиэхтээхпит. Чопчу соруктары ыйыаххайыҥ, Семен Владимирович эһиэхэ тугуй? Онтон биһи кииммит бэйэтин хайысхаларынан үс көрүҥҥэ үлэлиир, ол курдук экологическай үөрэхтээһин, так биир сүрүн хайысхабытынан буолар агротехнологическай оскуолалары кытта үлэ уонна онтон биллэн турар биһиги үрдээх баай ис хоһоонноох айылҕалаахпыт, ону харыстыыр үлэни кытта сибээстээх туризм уонна краеведение боппуруостарынан дьарыктанабыт. Ононтон ааспыт сылга кэккэ иһитиилэрдээхпит уонна онтон бу 16 сыл эбии үрэхтээн сыла биллэриллибитин үрдээҕин өрөгөтөҕүллэн көрүстүбүт уонна онтон туруоруммут соруктарбытынан аама хүрүннэрин этэр буоллахпытына ити биһиги таас Макаринскай ааҕылар ыытыахтаахпыт норуоттар иккардыларынааҕы уонна онтон биллэн турар биир боччумнаах бырайыагынан буолар биһиги Арктика улуустарын кытта үлэлиирбитигэр Жигаҥҥа аҕалаабыт Жиганский ландшафт улуусам Арктики диэн улахан проекпыт уонна оттон бу биһи республикабыт Ил Дархана биллэрбит тупсаран оҥоруу сылыгар эмиэ бэйэбит ландшафтнай дизайҥҥа улуустары кытта биир бырайыакка киирэммит ити хайыҥҥы көҕөрдүү да боппуруостарын буоллун уонна тупсарынан оҥоруу хас биирдии үөрэх тэрилтэтин кэннигэр онно үлэлэһэр соруктары туруорунабыт. Оннуттан биллэн турар аны хайын биһиэхэ бу туризм уонна Украина боппуруостарын үрдэ элбэх үлэлэр күүтэллэр. Бүгүн биһи студиябытыгар оттон үгүс элбэх биһиги республикабыт араас улуустарыттан эбии үөрэхтээһин некоторые дьэ ыкса синнээхтик үлэлиир дьоммут кэлэн олороллор дьэ улуустарга туох ханаалар баалар туох соруктар чопчу соруктары ыйыаххайыҥ Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, Дьокуускай куораттааҕы оҕо айымньытын дыбарыаһын иһинэн бу 2016 сыл эбии үөрэхтээһин сыла буолбут биллэриллибитинэн биһиги олус долгуйабыт, үөрэбит. Болҕомто ууруллубутуттан кырдьык даҕаны бу бу үөрэх хайысхата олус наадалаах, туһалаах диэммит эмиэ үөрэбит буоллаҕа дии. Быйылгы былааммытыгар биһиэхэ Биһиги бырайыагынан үлэлиибит. Ол курдук биир саамай сүрүн туохпут оҕону уонна төрөппүтү кытары үлэҕэ «Неразлучные друзья, взрослые и дети» диэн бырайыакпыт быйыл эмиэ күүскэ үлэлиэҕэ. Мандыкабытын быйыл биһиги икки сыл Дьокуускай иһинэн ыыппыт буоллахпытыныгар республика таһымыгар тахсыаҕа. Онон түгэнинэн туһанаммын биһиги сайтпытыгар киирэҥҥит көрүн диэхпин баҕарабын. Бу балаһыанньата барыта ыйанан турар. Бу бырайыак иһинэн хас даҕаны республиканскай тэрээһиннэр бара тураллар. Онуттан Дьокуускай куораттааҕы оҕо айымньытын дыбарыаһын иһинэн түөрт центр үчүгэйдик үлэлиир. Ити баарын көрөөччүлэрбит туохтарын ити анкеталарын көрдүбүттэ. Итиннэ буоллаҕына тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Холобура, эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ алта хайысханан үлэлиир. Уоннаттан бу уопсай үөрэхтэн биир уратыта диэн кини нууччалыы эттэххэ олус мобильнай үөрэх хайысхата буолар сөп. Ол аата общество тугу баҕарарын, төрөппүт туохха баҕарарын, оҕо туохха баҕарарын тута учуоттаан, ол онно программа ылынан кини үлэтин хайысхатын салайар. Ити хаама хөпкө таҕан төрөппүт тугу баҕарарынан диэн бүгүн биһи студияҕа анаан-минээн төрөппүт ыҥыран олоробут Николай Николаевич дьэ төрөппүт тугу баҕарар? Эбии үөрэхтээһин оҕону киһи быһыытынан уонна личность быһыытынан сайыннарыыга улахан төһүү күүс буоларын мин бэйэм эппинэн-хааммынан билэн олоробун. Тоҕо диэтэххитинэ бу этиллибитин курдук оҕо айымтан дьиэтигэр үрдээх элбэхтик сылдьабын. Уонна көрөбүн бу оҕолор отчуоттара диэн, фестиваллара диэн, конференциялара, концерттара олох ситимин быстыбакка барар. Уонна олох сөҕөбүн. Бу талааннаах оҕону тоҕо биһиги билбэппитий диэн. Бу Сахабыт сиригэр телевидениен тоҕо көрдөрбүттэрий диэммин. Бу аһаҕас кэпсэтии буолбутунан сибээстээн эһиги онно кыттыһан бу оҕолору көрдөрөргүтүгэр баҕарабын. Онтон дьиҥинэн ыллахха буллаҕына бу Сахабыт сирин аан дойдуга аатырдар оҕолор бу айымньы дыбарыһыгар үрдээх элбэхтэр. Холобур бэйэм доҕобунан голословно эппэк туһугар эттэхпинэ, бу Европаҕа даҕаны, Азияҕа даҕаны международный конкурстарга, конгресстарга кытынна. Бу Саҥа дьыл иннинэ буоллаҕына Российскай Федерация президенин премиятын ылла. Онон бу оҕом уже идэ ылбыт курдук сананан уонна бу инники олоҕор бэйэтин үөрэҕэр үрдэ улахан көдьүүстээх көҕүлүүр стимуллаах буолан эрэр диэн помаарабын. Онон ити бу эбии үрэхтэһэн сылы биллэрибитин наһаа үчүгэйбит. Оны истэн мен бу үөрдүм. Уонна биһиги бу оҕо айымньытын дыбарыһыгар сылдьар дьон быһыытынан кинилэр ыытар бастайаанна көмөлөһүөхпүт уонна кыттыахпыт диэн эрэннэрэбит уонна бэйэбит өттүбүттэн ол эмиэ төрөппүттэрин кытыннара сатыахпыт. Онон сорук сорук бэйэбит сорукпут оннук буолар кыттыһа кыттыһарбыт диэн онтон атыннан этиэхтэринэ толорон иһиэхпит буоллаҕа дии. Сөп. Бу сүбэ мунньахха Федосия Васильевна үөрэх министрэ буоларын быһыытынан үс сурун соругу бэлиэтээтиҥ бу туһунан. Бастатан туран бу нормативный правовой хааччылыыта диэн, бастатан туран бу дойду үрдүнэн болҕомто ууруллубута биһиэхэ улахан көмөлөөх диэн. Иккис курдуктан биһи республикатыгар этиллэрин курдук үөрэх эйгэтигэр хаһан баҕарар болҕомто күүстээхтик турар. Ол гынан баран сорох хайыска ордук тэтимнээхтик хайдар, сорох хайысха арый бытааннык хайдар. Онон билигин бу эбии үөрэхтээһин орто үөрэх таһымыгар тахсан федеральнай таһымҥа эмиэ программаҕа көрүллэн билигин хаҥа киирэр стандарка ити эбии чаастар бэриллэннэр уонна билигин киэҥ эйгэ атын эйгэҕэ тахсыбыт. Ол аата үөрэх эрэ эйгэтин иһинэн буолбакка үлэбитин бу нэһилиэк таһымыттан хаҕалаан онно баар бары тэрилтэлэр культура да буолун, спорт да буолун, бизнес даҕаны буолун, чааһынай даҕаны дьоннор буолуннар, ким талааннаах, ким дьоҕурдаах, оҕону кытта дьарыктаныан баҕарар киһи барыта дьарыктаныахтаах. Онон бу муниципальнай эрэ тэрилтэлэр, государственнай эрэ тэрилтэлэр буолбакка, инникитин бу үбүлээһин көрүллэр буолар. Онон бу программаннан үлэлэригэр, хамнастарыгар эмиэ төлөбүр быһыытынан барар. Онон билигин не государственный диэннэр, ол аата дьоннор бэйэлэрэ тэрийбит тэрилтэлэригэр эмиэ оҕолор сылдьыахтарын сөп. Онно государство өттүттэн мэктиэ баар буолуоҕа. Хайысхабыт сүрдээх киэҥ, ол эппиттэрин курдук интеллектуальнай хайысхалартан хаҕалаан творческай, спортивнай, онто билигин ордук техническэй хайысха эмиэ улахан болҕомто ууруллар. Онон хайысхаларга барытыгар үлэлиэхтээхпит. Ону улуустар бэйэлэрин эмиэ программаларын оҥостуохтаахтар. Ону биһиги оттон билигин элбэх сырдатыы, өйдөтүү уонна бу нормативнай докумуоннары ылыы үлэлэрин ыытабыт. Онтон элбэхтик кэпсээтэхпитинэ элбэҕи этиэхпитин сөп. Онтон манна бириэмэ кылгаһынан сибээстээн сүрүн билигин холоро дьоҕурдаах оҕолору кытта дьарыктанарга ити Малая академия наук тэрилиннэ оҕолоро ханнык дьыл кэмиттэн тутулуга суох хайдалларыгар сосновый бор диэн ити билигин оҕолоро сайдар центрдара баар. Биир баҕа санаабыт диэн оҕо куоратын тутуохпутун баҕарабыт. Онно бастатан турантан театрыттан хаҕалаан бу технопаркатыгар тиийэ сынньанар бары условиятын тэрийэн, хайдар условиятын тэрийэн. Онто билигин төһө кыалларынан туох баар ресурсаны бартын туһаныахтаахпыт. Онно төрөппүттэр, общественнай тэрилтэлэр, түмсүүлэр, уонна бу муниципалитет таһымыгар туох баар тэрилтэлэр бары кыттыһан үлиэхпитин наада. Федосия Васильевна, оччотоҕуна ити быраап механизма диэн Сокуон ылылыахтаах дуу, биитэр туох эрэ нормативнай аахта курдук дуу, туох быһыытынан көрөҕүт итини? Оҕо билигин оттон бэйэтэ дьоҕурунан хайдыахтаах диэн биһиги бу 13 сийиэспитигэр образовательная инициатива диэн көҕүлээһини оҥордубут. Онно 2030 сылга оҕо барыта бэйэтэ көрүүтүнэн, баҕатынан холоро сайдыахтаах диэн ол оскуола программатын иһинэн буолбакка, кини бу араас ресурсан туһунан дистанционнай да буолун, очно-заочнай да буоллун, ханнык эрэ научнай тэрилтэ лабораторията да буоллун, профессиональнай үөрэх тэрилтэтэ да буоллун, барытыгар кини ханна киниэхэ табыгастааҕынан бэйэтэ хайдарыгар оннук бэйэтин маршрутун бэйэтэ оҥоруохтаах диэн. Оччотугар буолан эти программа олоххо киирдэҕинэ Үбүлээһин муниципалитет эрэ өттүттэн буолбакка, республика өттүттэн эрэ буолбакка, федеральнай үптэн хаччыттан эмиэ биһи тугу эрэ бэриһиннэриэхтээх курдук. 2015 сылтан эрэ дьэ федеральнай таһымҥа билигин үөрэх хайдыытын программатыгар туспа үп харчы көрүллэр. Бастан туран былырыын бу кэнники үс сылга биһи ылбыппыт доруобуйанан хааччахтаах оҕолорго условия тэрийиитигэр ити сүрдээх үчүгэй программа билигин ханнык баҕарар нэһилиэккэ да тиийдэххэ ханнык баҕарар куоракка оҕо баҕалаах дьарыгынан дьарыктанарыгар онно условия тэриллиэхтээх диэн. Ону таһынан бу спорт өттүгэр билигин балачча көмөнү ылабыт. Ону таһынан ити дьоҕурдаах, талааннаах оҕолорго интеллектуальнай өттүнэн хайдыыга федеральнай программа угуллубута улата государственная гарантия буолар. Онтон биһиги бэйэбит хокуоммутугар бу эбии үөрэхтээһин оҕоҕо общедоступный буолуохтаах диэн. Улата ким баҕалаах, отун итинник оҕо дьарыктанарыгар эбии үөрэхтээһиҥҥэ условия тэрийиэхтээх, оннук кыаҕы биэриэхтээх диэн. Билигин онно Оччотугар буоллаҕына ити материальнай-техническай база өттө, үбүлээһин өттө быһаарыллар буоллаҕына, босхо эбии үөрэхтээһин куруһуок ахсаана диэххэ эбиллиэ дуо? Эбиллиэхтээх, тоҕо диэтэххитин биир курдук биһиэхэ элбэх объектар тутуллаллар. Хөп оскуолалар, детсадтар, кулууптар, спортивнай заллар ити барыта эмиэ биһиэхэ условия тэрийэр. Онон биһиги онно оҕону барыларын киллэриэхтээхпит. Холоро бу культура тэрилтэтэ диэн эрэ буолбатах, бу спорт киэнэрэ диэн буолбатах. Ону бу туох бар тэрилтэлэр, ол иһигэр бизнес структуралар бэйэлэрин ресурсаларын оҕолорго арыйалларыгар онно Оттон ирдэбил диэн буолбатах, оттон онно көҕүлээһин баар буолуохтаах, оннук мэктиэ баар буолуохтаах. Онон ити өттүгэр үлэлиэхтээхпит. Онон оччоҕуна оттон биһиги оҕону дьоҕурун хайыннарарга кыах тэрийиэхтээхпит. Биир түгэн баар итини барыгытыттан ыйытыахпын баарым хайдах эрэ босхо буолла да хаачыстыбата мөлтөх диэх курдук олоҕурбут санаа бар. Итиэннэ тэҥнээн көрөбүт. Холобура, омук тылыгар оҕо төлөбүрдээх куруһуокка сылдьан үрдээҕин сайдар, онтон босхо омук тылын куруһуогар сылдьар оҕо соччо эбиллибэт диэн. Итини кытары дьэ ким туох санаатын этиэн баҕарар итинниккэ? Итиннэ туох диэн ити стереотип курдук үөскээн хаалбыт өйдөбүл дии. Ол гынан баран, холобура, эбии үөрэхтээһин эйгэтин ылан көрдөхпүтүнүгэр, эбии үөрэхтээһиҥҥэ быдан, это быдан не было да уопсанан опыттаах, баай опыттаах, энтузиаст уһуйааччылар наһаа элбэхтэр. Ис дууһаларын кыдьыктаана бу эйгэҕэ анаан үлэлиир дьоннор элбэхтэр. Биир өттүнэн кистэл буолбатах, эбии үөрэхтээһин уһуйааччытын хамнаһа кыра. Ол да буоллар, олох бэйэлэрэ истэриттэн баҕаран энтузиаст дьоннор үлэлииллэр сөп. Аны биир өттүнэн ылан көрдөхпүтүгэр куруһуокка 15 оҕо дьарыктанар. Онтон ити төлөбүрдээх буоллаҕына индивидуальнай буолуон эмиэ сөп. Мен ханаабар буоллаҕына холобура ити босхо буолла даҕаны мөлтөх диэн буолбатах. Уһуйааччы оҕоҕо подхода ди кинилэр сатаһан бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөр дуу итинник качестволартан эмиэ тутулуктаах. Онон быһаччы оннук диир сыыһа дии саныыбын. Босхо да үөрэххэ холобура киһи үчүгэй билиини ылар. Өссө кимиэхэ туох санаа баар эти чааһыгар? Эбэн этэбин да. Биһиги тэрилтэбит эбии үөрэхтээһин уонна оҕо бүттүүн хамсааһынын сайыннарар киин буолар. Биһи кииммит методическай көмөнү оҥорорун таһынан араас конкурстары, фестиваллары ыытар уонна бу киин иһинэн 112 эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрин улуустарга салайан үлэлэтэр. Бу манна барыта 3335 араас түмсүү үлэлиир. Босхо куруһуоктар, араас мода студиялара. Бу манна 77 тыһыынча 710 оҕо босхо сылдьар. Бу оҕолоруттан таһымнарын көрдөхө кинилэр араас аан дойдутааҕы фестивалларга тиийэ кыттар талааннаах оҕолор бааллар манна. Ону босхо буолла даҕаны качествота мөлтөх диэн этэр сыыһа дии саныыбын мин. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиини алгыахпыт, эһиги ыйытыыларгытын ыыта туруоххутун сөп, олох үөһүгэр биэрии салҕаныаҕа. Саха телевидениетыгар олох үөһүгэр биэрии салҕанар. Бүгүн биһиги үөрэх эйгэтигэр эбии үөрэхтээһин сыла биллэриллибитин ол туһунан кэпсэтэбит. Онон дьэ кэпсэтиигэ күндү көрөөччүлэрбит кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Онтон дьэ эмиэ бу кэлэн олорор ыалдьыттарга барыгытыгар туһаайан ыйытыы биэриэҕи баҕарыллар туох диэн. Төрөппүт төлөбүрдээх уонна босхо куруһуогу талар кэмэ кэлиэ дуо биһиэхэ? Холобура, төрөппүттэр бааллар диэм. Холобура, билиҥҥи бириэмэҕэ төрөппүт үөрэхтээһиҥҥэ бэйэтэ талан ылар. Онон буолан холобура бу тэрилтэҕэ кэлэн баран ыйытар биһи төрөппүттэргэ биһи заказ биһи төрөппүт закаһын толорооччулар буоларбыт. Ону биһи киниэхэ этэбит. Бу босхо программалар бааллар диэн уонна бу холобура төлөбүрдээх программалар бааллар. Онон холобура төрөппүт бэйэтэ көрөн бу киниэхэ хайдах наадалааҕын бэйэтэ уже талан ылар. Хэм онон холобура босхо да сылдьыан сөп, ол төлөбүрдээх эмиэ сылдьыан сөп. Холобура оннук. Бүгүн бу этилиннэ холобура этэргэ диэри үөрэҕиттэн, ханнык статуһуттан, социальнай өттүттэн көрбөккө эрэ талааннаах, дьоҕурдаах дьон дьону үөрэтиэхтэрин сөп, оҕолору үөрэтиэхтэрин сөп диэн. Ити хайысхаҕа улуустарга туох хамсааһын баар буолуон сөбүй? Холобура биһиэхэ биһиэ Бүлүү улууһугар маннык холобура уустар бээлэри түмсүүлээхтэр. Ол түмсүүлэригэр биһи маннык үлэлэһэбит. Холобура биһи эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ уопсай сүрүннүүр тэрилтэ буоллабыт. Бүлүү улууһугар уопсайа 9 тэрилтэ бар. Онтон биһи бу биһи киэн сүрүннүүбүт да. Оннук кинилэри кытары биһи маннык научно-практическай конференциялары, быыстапкалары тэрийэбит. Ол быыһыгар кинилэр бээлэрэ эмиэ тэрийэн ыыта. Холобура Хампа нэһилиэгэр бэйэтэ уус холобура Хампа Федот ой хомуска үөрэтэр бэйэтэ балаҕаннаах, бэйэтэ онно төрөппүт оҕолору кэлэн үөрэтэр. Аха, ону холобура бээлэрэ идьэннэр дьоннор үөрэтэллэр. Ону холобура оҕону үөрэтин кинилэр холобура уустар бээлэрэ кастаабаттар. Онно Лөкөчөөҥҥө эмиэ холобура биһиэхэ Федосия диэн бар эмиэ тугунан кылынан дьарыгырар да онно эмиэ төрөппүттэр оскуолаҕа тиийэн төрөппүттэр куруһуктарын тэрийэллэр араас хайысханы оскуола эбии үөрэхтээһини хайдах баарар тэрийэр форманнан холобура кылаас чааһыгар даҕалан үөрэттэриэхтэрин сөп онтон дальше бээлэрэ оннук үлэлэтэн бара тураллар. Федосия Васильевна, чааһынай бу государственное партнерство диэн төһө биһиэхэ табыгастаах уонна төһө сайдыа диэн хабаҕалааһын баары? Ааспыт сылга предпринимательство сыла биллэриллибитинэн биһиги ордук ити оскуоланы хаастаах оҕолорго оҕолор тэрилтэлэригэр оҕолор итинник оҕолоро хабыыга итини боруобалаан көрдүбүт. Бастан туран муниципалитет бэйэтин өттүттэн эмми мэктиэ биэрэн харчытын үбүн көрүөхтээх. Онтон биһиги оҕолор государство өттүттэн ити нормалааһын быһыытынан биирдии оҕоҕо бачча оросхуот көрүллэр диэн мэктиэ быһыытынан эмиэ муниципалитеттарга харчыны көрөбүт. Онон кинилэр билигин бу үөрэх тэрилтэлэрэ бэйэлэрэ быһаараллар. Ханнык хайысханы, ордук талааннаах, ханнык дьоҕурдаах дьоннор оҕону кытта дьарыктаныахсарын сөбүй, төрөппүт тугу баҕарарый, оҕо тугу баҕарарый. Хас биирдии оҕо туспа ураты талааннаах. Ону биһиги таба көрөммүт, ону хайыннарыахтаахпыт. Онон итиҥэ государственное частное партнерство инникитин үлэ миэстэтин таһаарарга, үлэни тупсарарга, уонна бу хайысханы элбэтэргэ ити форма өссө барыаҕа. Онон билигин оттон төрөппүттэн элбэх тутулуктаах, кини оҕотун сайдыытыгар холоро төһө улахан болҕомтону уурарыттан, оттон аадырыстаах көмө диэн холоро бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн эбэтэр ханнык эрэ проблемалаах доруобуйатынан хааччахтаах оҕойуҥ буоллаҕына, онно адреснай көмө диэн баар буолуохтаах. Онон ити өттүгэр эмиэ үлэ салгыы барыахтаах. Холобура, инньэ биир кыһалҕа баар курдук. Билигин үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр үгүс элбэх ирдэбил турар. Сууттамматах буолуохтаах, наркологияттан справка, психиатртан справка диэх курдук дии. Онто холобура, бу дьоҕурдаах, талааннаах киһини чопчу бу киһиттэн ирдэбил диэн холобура баар буолуон сөп буолар. Нормативнай актаҕа ыйыллар дуу, хайдах дуу? Оҕону кытта үлэлиир киһиэхэ оттон бастатан туран педагогическай үөрэхтэн ирдэнэр. Оҕону барытын бу оҕону дьарыктыырга кини педагогическай эрэ үөрэхтээх буолбата холобура авиамоделированиенан холобура авиатортан ордук онно специалистын ордук ким биир кимдаан дьарыктаммат. Билигин те робототехника күүскэ баран эрэр ити өттүгэр атын даҕаны хайысхаларга барытыгар холобура спорт өттүгэр син биир дьоҕурдаах дьоннор эрэ дьарыктаатахтарына бу. Онон дьоҕурдаах киһи бэйэтэ оннук оҕону эрчийиэхтээх диэн, онно то миэстэтигэр бу көрүөхтээхтэр, тон сөптөөх условияны тэрийиэхтээхтэр, онно көрүөхтээхтэр, отон контрол син биир баар буолар буолан эбэһээтилистибэ икки өттүттэн баар буолуохтаах. Аны икки сылынан Россияҕа оҕо 75 бырыһыана эбии үөрэхтээһининэн хааччылларын ситиһэр сорук турар. Ону ааһан баҕалаах оҕо барыта хабыллыахтаах диэн. Биһиги условиябытыгар холобур тыа оскуолаларыгар уонна икки сменаннан үлэлиир ыы быччары оҕолоох куорат оскуолаларыгар ити кыаллар суолда. Микрофону ылаарыҥ эрэ. Биһиги Хатастааҕы айымньы дьиэтин дьиэтин аатыттан этэбин холобура биһиги оскуолабытыгар эмиэ икки сменанан үлэлии олороллор оҕолор үөрэнэ олороллор ону биһиги именно үрдүкү кылаас оҕолорун биһиги кыайан хабар кыахпыт суох тоҕо диэтэххэ билигин эгиэлара гиалара наһаа элбэх ол таһынан эмиэ факультатив иһин диэн баар буолан улахан саастаах оҕолор кыайан хаппаппыт биирдиилээн иккилиилээн чахчы сылдьыан баҕарар оҕо сылдьар биһиэхэ онон били аллараа уонна ортоку эрэ сүһүөхтэрэ үксүн Оччотугар хабабыт. Этэҕин били бу бырыһыан нан хуоттаан быһэттуон быһ Да, бырыһыан биһи очо диирин улахан бырыһыанан класстар хуоттаан мунна хеттуон киирсибэккэ биэскэ хаалан мин хаалар буолар. холобура олох хеттуон биэс бырыһыаны Хатастан олох хабыам диэн билин билбэккэ олоробун. Оттон биһиги Ньурба улууһугар Биһиги баһылыкпыт Борис Николаевич бу эбии үөрэхтээһин сылын поддержкалаан эбии үөрэхтээһиҥҥэ аналлаах туспа здание биэрэн эрэр. Ол аата буллаҕына биһиги оҕобут оҕобут баҕа санаатын учуоттаан биһи төрөппүттэр оҕолор запростарын үөрэтэммит робототехниканан оҕолор наһаа диэн интэриэһиргииллэр ити техническое творчествонан онон буллаҕына итини өйдөөн эбии улахан киэҥ здание биэрдэ. Онон буллаҕына итини курдук хас биирдии сиргэ, нэһилиэккэ киһи бары түмсэн хайатахпытына, үлэлэстэхпитинэ мин санаабар табыллыа дии саныыбын. Ол курдук Ньурба улууһугар аҕыс тэрилтэ үлэлиир, эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ араас-араас хайысхалаахтар, араас ведомствоҕа бэриллэн үлэлии сылдьаллар. Ол да буоллар бары сетевой взаимодействияҕа киирэммит бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ону мин санаабар ити реальный цифра тиһэттэ 15 бырыһыаҥҥа биһи таххыахтаахпыт. Тоҕо диэтэргин буллаҕына, биһи оҕону мотивациялыыр курдук, оҕо араас өрүттэн барытыттан сайдарыгар, бу билиҥҥи ирдэбил эппиэттииригэр, биһиги оҕобут конкурентно-способный буоларыгар, ол ата атын тас дойдуга бардаҕына, олох бээтин көрдөрөр, бээтин республикатын имиджин түһэрбэккэ кыттан кэлэригэр биһи ол онно эмиэ бэлэм буолуохтаахпыт. Ону даҕаны биһиги оҕолорбут били ситиһиилэрэ бэлиэтиир диэххэ наада. Өссө биир кыһалҕа күөдьүөр тыа ордук тыа иһигэр буолуо. Бу сөптөөх анал үөрэхтээх специалист суоҕа, итиэннэ материально-техническай база эппиэттэ этэ. Эбээн Бытантай национальнай улууһун эбии үөрэхтээһин киинигэр бу хоту уһук хоту дойду оҕолоро саамай түмүллэр, саамай түмсэр, доҕордоһор, дьоҕурдара сайдар, сатабыллара сайдар сирдэрэ буолар. Онон буоллаҕына хайаан даҕаны материально-техническая базабыт бу аныгы оҕо ирдэбилигэр хөп түбэһиэн наада. Ол онно биһи хото билэр курдук ыраах хоту сытар буоламмыт транспортная схемабыт ыарахан бу холбура биһи хото эмэ сыана ыараан тиийэрди. Онно хөптөөх биһиги холбура оҕолорго аналлаах компьютернай хос даҕаны сөптөөх тугар кыахпыт суох. Оннуттан бу билигин кэнники самое приоритетное направление холобур это техническое творчество билигин сайда турар кэмигэр биһиэхэҕэ бу маны биһи арыйыахпытын баҕарап ол гынан баран местный бюджет олорор буоламмыт биһиги бу манна сатаан кыайан полный оснащениены кыайан ылар кыахпыт суох ол иһин биһи холобура бу хайысхаҕа именно эбии үөрэхтээһин кииннэрин холобура үһэттэн көмө баара буоллар бэт буолуо этэ. Бүгүн ити программа туһунан ровно кэпсэттибит. Ити инники этиллэн аһарыллыбыкка мин этиэхпин баҕарабын. Үрдүкү кылаас оҕолорун эбии үөрэхтээһинэн хайдах маннык дьарыктыыбытый диэн. Холобур, Сунтаар улууһугар бу биэс кэнники сылга сөп. Оҕо үрдүкү кылаас оҕолоруга анаан дьыалабыай оонньуулар, бу күһүҥҥү, сааскы каникулларга кинилэргэ аналлаах анал проекттар үлэлээн кэллилэр. Уонна бу биир сомоҕо оҕо хамсааһынын иһинэн анал программаларга бу үрдүкү кылаас оҕолорун биһиги биир үксүн маннык көҕүлээн кытартаан эрэбит. Интугудаярным материально-техническай база сайдарыгар эти техническэй өттүгэр именно. Бастатан туран оскуолаларга били урукку сыллар курдук мастерскайдары сөргүтүөххэ наада диибин. Уонна аныгылыы техническое оснащение надо. Хас биирдии оскуола. Холобура ити бу киин куоракка улус кииннэригэр ол кыаллар технопаркта дэрилэн эрэллэр. Онтон нэһиликтэргэ ити кыаллыбат. Ол гынан баран иһин биир оҕолор онно хайдыахтарын наада эмиэ. Ол иһин былаан ити хотя бы оскуолаларга ити мастерскайдары сөргүтүөххэ наада дии саныыбын. Уонна буоллаҕына ити техническэй өттүгэр буоллаҕына учууталлары педагогтары үөрэтиэхтээх диэн буолбакка соҕуруу дойдуларга холобура инженердары үлэлэтэллэр. Инженер ордук билиилээх. Улууска инженер суох. Улууска инженер аҕыйах. Бар буолун сөп. Практиктар тон именно инженер дем болбадах. Рабочий да профессия бол сварщик да болун холобура. Механик. Именно профессияны мен сатыр суоппардар үертиктен сөп холобура. Оннук болмус. Мин эби этем барабын сеп. Урут опсы үөрэхтээһиҥҥэ новая школа диэн федеральный целевой программа киирбитэ Ити кэннэ биһи оскуолалар бытыр кырдьык именно материально-техническэй туох өттүнэн көрүллүбүтэ. Иннигинэн биһиги билигин оскуолаларбыт холобура интерактивнай досканан, компьютернай кылааһынан ди толору хааччыллан олороллор. Ону быйыл мин наһаа үөрэбин бу эби үөрэхтээһин сылыгар биһиэхэ минник программа көрүллэр көрүллэрэ буоллар ити вопрос быһаарыллыа этэ диэммит. Эһи туох диэһэн эргит эбитэ буолла? Холобура билигин маннык ханаа үөскүүр улуустарга кыһалҕа элбэх. Онтон Дьокуускай куоракка били киин иһир буоларын быһыытынан буолла дии. Хаччылыы да өттүнэн, оҕо да сылдьыытын ахсаанынан буолуо, ордук курдук буолан тахсар. Эһэ туга диэххитий? Мин буланаттан бу Горнай улууһугар биһиэхэ бу быйыл бу эби үөрэхтээһин сылынан иннинэ былырыын биһиэхэ улууспут баһылыга бу биһиэхэ эстетическэй киин тутулларыгар свая түһэрбиппит. Онон биһиги оттон эрэнэбит бу эби үөрэхтээһин сыла биллэриллибитинэн биһи улууспутугар оттон школа искусств кытта холбоһон эби үөрэхтээһин киинэ тутуллуо дыбарыаһа тутуллуо диэн эрэнэбит. Техническэй үөрэхтээһин кэннигэр этиэхпин баҕарабын. Биһи холобура итиннэ маннык туохтаан олорбоккобут. Биһиги холобура билиҥҥи директорбыт Александр Михайловна наһаа үчүгэй ити некоммерческая организация тэриллибитэ тэриммиттэрэ. Ол тэринэннэр сайдыы суола диэн аттаах, онон буолана техническай хайысханы биһи улууска сайыннара сыаллаах араас араас проекттарга кыттан элбэх мөлүйүөнтэн тахса сууманы билигин ылан олоробут. Онон биһиги билигин бу оҕо технопаркатын бэйэбит улууспут эриме тэрийэр уже былааннаах сылдьабыт. Оттон уже туоҕа тэриллээһин уже саҕаланна диэн саҕаламмыта. Онон биһиги оттон билигин дьиэбит эрэ суоҕуттан биһиги олус саҕаттан хайыыбыт. Онон баһылыкпыт Никита Викторович биһигини өйүө диэммит отто эрэнэбит. Ол эбэтэр булана кыра ыарахаттартан чаҕыйбакка иннигин диэки баран иһиэххэ диэн этии буолаа. Бу кыра чүтүрдээх чөйдүк хуруйар Эбии үөрэхтээһиҥҥэ этэр буоллахха доруобуйатынан хааччахтаммыт оҕону син биир индивидуально дьарыктыыр ордук диэн араас санаалаах оҕо быыһыгар ыарыһах оҕо син биир итэҕэс сананар кыбыстар диэн ити туһунан ровно кэпсэтиэхтээтибит салгыы итиннэ социальнай өттүнэн араастаабакка оҕону биирдик дьарыктыахха диэн этии баар программа баар буоллаҕа дии итиннэ туох санаалар бааллар эбии үөрэхтээһин өттүгэр. Ити программаттан биһиэхэ бу Бүлүү улууһугар бэйэбитигэр бу биһи кииммит иһинэн сөп. Икки программа үлэлиир. Именно доруобуйаларынан хааччыллаах оҕолорго индивидуальнай да баар программалар уонна уопсай маннык бырайыак суруйбуппут сөп. Именно бу маннык оҕолорго хайдах бырайыак бу маннык нэдиэлэҕэ үстэ ыытабыт понедельник, вторник, среда вторник, среда, четверг ытабыт. Онно буллаана баҕалаах оҕолор кэлэннэр дьарыгыраллар. Ону биһи буллаана эбэһэт бүгүн кэлэҕэ тигин диэбэппит. Хэп. Кэлэллэр кинилэр баҕарбыт бириэмэлэригэр уонна баҕарбыт чаастарыгар кэлэллэр кинилэр. 5 чаастан холобура кэлэбит диэтэхтэринэ оннук ыытабыт. Кинилэргэ анаан. Именно ырыа буоллаҕына ырыаҕа индивидуальный дьиэлэригэр да баран ыытыахпытын сөп. Кэлэннэр даҕаны ыытыахтарын сөп. Онон биһиги холобура төрөппүт закаһын ити 75% диэҥҥэ эмиэ этэн этэн аһарыахпын баҕарабын. Холобура Бүлүү улууһугар холобура биһи бэйэбит биһиэхэ Бүлүү улууһугар эбии үөрэхтээһин үрдээҕин үүйүллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уопсайа 9 учреждениелаахпыт биһиэхэ бэйэбитигэр эбии үөрэхтээһин да уонна бары тус-туһунан дьиэлээхпит, уоттаахпыт, бэйэбитигэр туһунан өйүүллэр. Ону таһынан холобура биһиэхэ бэриллибит бюджет таһынан буллаҕына бу оҕону сайыннарыыга именно программа бар муниципальный. Ол программа чэрчитинэн холобура оҕолору проеһын үбүлээһин диэн. Хэп, ону булааны хас биирдии тэрилтэҕэ биһиэхэ бэйэбитигэр биэрэллэр, онон түмэн улууспар улахан түгэнинэн туһанан махтаныахпын баарабын. Аха, уонна булаана биһи бу программаларбытын ыытарбытыгар бэйэлэрэ эмиэ биһиэхэ түгэн маннык туох биэрэллэр возможность биһи кинилэргэ киирэммит көмүскүүбүт, оччоҕуна бу программаларбытын кинилэр үбүлүүллэр. Ити тус-туспа дьиэлээх диэн, олору ол эбэтэр оскуола базатыгар тэриллэрэ Хөбө хоох курдук буоллаҕа дуу? Хоох. Оскуола базатын таһынан биһиэхэ бэйэбитигэр бааллар. Эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ. Аха. Техническэй творчествоҕа диэн отдельнай дьиэлээхпит. Биһиэнэ була многофункциональный хастаан икки хайысханан үлэлиибин. Улуус киинигэр буоллаҕа Улуус киинигэр барбыт аха. Уонна үс спортивнай школа бар. Отдельно бэйэлэрэ тус-туһунан хайысхалаахтар. Эмиэ спорду тус-туһунан дьарык холобура сайыннараллар. Ким эрэ атах сүүрүүт, атах оонньуута иһин диэбит курдук. Көрөөччүбүтүн истэбит үтүө киэһэнэн. Алло. Истэбит саҥарыҥ үтүө киэһэнэн. А, үтүө киэһэнэн. Мен бу булун улууттан тифситтен эрийэбин. Алло. Сөп-сөп истэбит саҥар. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө Мин киэһэнэн. Булун улууһуттан Тирсии диэн Тирсииттэн эрийэбин. Кудик Андрей диэн оҕо эбээтэбин. Ити маннык вопроһу биэриэхпин баарыбын, баһаалыста. Образование, Министерство образования өттүттэн бу үчүгэй баайдык куоракка наһаа үчүгэй сахалыы студия оскуола баар, онно финансирование көрөллөр дуһуох доп образование кинилэр манна наһаа элбэх оҕо үөрэнэр уонна буоллаҕына бу дизайнер архитектура дизайна диэн школа студията буолар. Оны кып-кырачаан икки хостоох дьиэ снимайдаан олороллор. Директор буллаҕына манна Ньургустаана Семеновна диэн бу оҕолору саха талааннаах оҕолорун барытын хомуйан барытын үөрэттэрэннэр кинилэр үөрэ ити школа үөрэммит оҕолор бука бары үөрэх биэс сыл үөрэнэн бүтэрэннэр барытын бүтэрдэхтэринэ даже бу Прага куорат курдук сиргэ баран конкурстаһан киирэллэр. Ону таһынан кинилэр бу архитектор үөрэҕэр институтугар Хабаровскай буоллун туох буоллун аты киирэллэр. Ону Сөп өйдөөтүбүт. Миэхэ тиҥэрэ бу мин образованиеттан ити оскуола студиятыгар архитектурнай школаҕа студиятыгар хаччы көрүллэр да уһуохты финансирование. Наһаа уһуннук бу уонча сылы Махтанабыт. кырачаан боҕус хоско олорон оҕолору үөрэтэллэр. Итиннэ сүүстэн тахха оҕо заниматься гынар. Сөп махтанабыт. Сүрдээх үчүгэйдик үлэлиир оҕолор биһигини үөрдэр. Ханна баара эппиттэрин курдук энтузиаст дьоннортон улахан тутулуктаах. Бастан туран бу муниципалитет таһымыгар быһаарыахтаахтар. Үп-харчы барыта муниципалитекка барар. Окума муниципалитет таһымыгар кыайан быһаарбат буоллахтарына, биһиэхэ суругунан киллэриҥ. Ити боппуруоһу биһиги дьүүллэһэн бараммыт быһаарыы ылыахпыт. Бастан туруттан үлэлээбиттэрин курдук үлэлээтиннэр, араас форма баар буолуон сөп, муниципалитет таһымыгар да буоллун, оскуола даҕаны иһинэн тэрийиэхтэрин сөп, эбэтэр государственнай частнай партнерство да быһыытынан үлэлиэхтэрин сөп. Биһиэхэ суругунан киллэрээриҥ, биһиги эһиэхэ эппиттиэхпит. Бу көрөөччүлэртэн ыйытыылар киирэллэр үксэ туох диэн. Босхо аттаахтар ол гынан баран ити айаҥҥа бараары кыннахха, таҥас тиктэрээри кыннахха үрдээх элбэх хаччыны көрдүүллэр бу куруһуоктар диэн этии дуу, ыйытыы дуу курдук баар. Итиннэ туох санаа баарый? Тэзэ мин этебин терапевт быһыытынан. Николай Николаевич. Дьэ, ити баар вопрос эптэ. Проблема буллаҕа Конечно, бу бигини бары босхо үөрэтэллэрэ наһаа үчүгэй. Ол гынан баран ити таҥаска, сапка, көстүүмҥэ ордук кыыс аймахха дьэ арааһынай көстүүмнэр илин кэбиһэр диэн бастыҥа диэн барыта харчыга турар буоллаҕына. Аны хомуһун сыаната ыарахана, эбэтэр инструмент сыана ыарахана. Иннэ хайда эрэ билигин бу маннык сыл биллэриллибитинэн бу тэрилтэҕэ бэйэтигэр туох эрэ субсидия курдук көрүллэрэ эбитэ дуу, суоҕа эбитэ дуу диэн мин ыйытыахпын баҕарабын уонна оннук баҕалаахпын даҕаны. Биһиги төрөппүттэр бары миннэнэбит оннук буолар буолуо дии саныыбын. Сөп. Онтон бу салгыы кэпсэтиэхпит ол гына реклама бараарыгын ыыппыһылаах, төһө хаалла быһылааҕый? Аха. Салгыы тим инбэлиит оҕолору тэҥҥэ дьарыктыыбыт дуу, тус-туспа дьарыктыыбыт диэн итиһитэр эппэккэ хааллыбыт, көрөөччүбүтүн кытары кэпсэттибит. Итинни сотуоха тиилэр бааллар. Инне мен баарабын дии. Сайыҥҥы өттүн сырдатыым эрэ. Сайыҥҥы сынньалаҥҥа холобура саамай сүрүн ити оҕо би үөрэхтээһинэ итиннэ барар. Онно мин манна тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, бу кэлин сылларга норуот маастардара бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн лааҕырда тэрийэн эрэллэр. Ону таһынан ити этиллибитин курдук частное государственное партнерство диэн эмиэ тэрилтэ бэйэтин баҕатынан база тэрийэн эмиэ лааҕырда тэрийиитэ итини өйөнүөхтээх диэн инникитин. Ол курдук холобура быһах саха быһаҕар да буоллун ити мандарустан саҕалаан тэриллибитэ дии. Билигин Урай тус диэн Хаҥалаһынан бу куоратынан эмиэ улах үөрэххэ сыһыана суохтар тэрийэллэр. Саха боотурдарын иитэбит диэн, ону таһынан сиэлгэ буоллун, хомуска буоллун, ити сүрдээх үчүгэй хайысха. Ону таһынан манна этиэххэ наада, холобура биһиэхэ сосновый бор 12 смена профильно үлэлиирди арааһынай хайысханан. Ити курдук холобура биһиэхэ улуустарга 34 хонуктаах хайын лааҕырда үлэлииллэр. Иллэр эмиэ программаларыгар биир сибээскэ киирэллэрэ буоллар диэн. Холобура биһиги эмискэ туох да сыһыаны оҕону ылбаппыт курдук. Холобура, океаҥҥа барар буолан, Артыкка барар буолан, барыта ити федеральнай таһымҥа даҕаны биир хайысханан ситимҥэ киирэн үлэлиирбит буоллар, итиннэ система олохтонуо этэ диэн этиилээх. Өссө ким туга тиэхтээҕий? Доруобуйаланан хааччахтаах олорго центр дистанционного образования бар ким да эппэттэр. Ону таһынан ити харысхал игин диэн билигин Баар ким эр туора ханаа бар буолуон сөп. Холобура, эбэһэр туорнук буолбата. Центр дистанционного образования билдом. Хатаспытыгар биһиги биэс хайысханан холобур үлэлээн олоробут онно сайыҥҥы өттүтүгэр биһиги лааҕырдаахпыт ол лааҕырбыт тыгар именно оҕолорбут сааскыттан Реклама рассада бардыбыт, эмиэ ол олортон кэнтэ салгыы кэпсэтиэхпит. Саха телевидениетыгар олох үһүгэр биэрии салҕанар. Бүгүн биһиги эбии үөрэхтээһин туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн дьэти салгыы кэпсэтэн иһэбит. Ити хатас... Этэн аһарбытым курдук биһи хатас биэс направление үлэлиирбититтэн хайын оҕолорбутун лааҕырга үлэлэтэбит диэн эттибит дии. Сааскыттан арассаада үүннэрэн, оҕуруот аһын көрөн, ол оҕуруоппут аһын биһиги атыылаабыппытын именно уһуйааммыт иһигэр бэйэбит оҕолорбут туһанныннар диэн именно кружоктарбытыгар ылабыт холобура хаччыбытын онно туттабыт диэн этэбит а проезд диэн өттүтүнэн кырдьык төрөппүт өттүтүттэн көмө баара быдан оруоллаах буолар. Устудьуоннарга ханаалар бааллар? Үтүөгэһинэн мин бу иннинэ этиллибит вопрос здоровьялары хаччахтаах олор диэн бэм баҕанаама тихмарыбын ити эпики курдук оҕолору биир здоровый оҕолорутта бииргэ дьарыктаналлара ду или туспа ду диэни мин мин лично бэм диэн бар оҕолор Доруобуйа олорутта бииргэ дьаллара олус үчүгэй дии саныыбын. Бу холобура аҕыйах сыллааҕыта маннык көрдөххө уже доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолор бииргэ тэҥ доруобай уолаттарын кытта холобура дьарыктанабым мин бэйэм. Мин эмиэ дьарыктанар дьарыкпар оннук оҕолор бааллар. Ол кинилэргэ мин санаабар уверенность киирэр уонна бэйэлэрин маннык ограничениелаахпын дии санамматтар. Ол иһин туора туоратар олох сыыһа дии саныыбын мин. Сөп. Онно дьэ бу билигин эбии үөрэхтээһининэн үс биэдэмстибэ министерство дьарыктанар курдук культура министерствота, спорт министерствота уонна биллэн турар үөрэх министерствота буолла. Дьэ бу сэбиэт тэриллиэхтээх диэн тосхолго бу хайысхаларга баар. Дьэ культура министерствотыттан бүгүн үөрэтэр ресурснай киинтэн кэлэн олорабыт. Дьэ эһи туох аналааххыт? Биһиэхэ оттон эбии үөрэхтээһиҥҥэ оҕо искусствотын оскуолалара урут уруккаттан төрдөн түөрт сыл буолла уже үлэлээбиттэрэ. Ол курдук оттон оҕо искусствотын оскуолата республикаҕа биһиэхэ барыта 85. Онтон бу бүгүн хиплин бу залга бааллартан Эвена Бытантайга уонна Анаабырга как раз хабыллан хаалбыта хиплинчэ кэлэннэр хиплин сүүрэллэр көтөллөр аһарга диэн ол аата оҕо искусствотын музыканан дьарыктаныы хиплин бу төрөппүттэргэ оҕолорго ол аата баҕалара улахан ол иһин буоллаана хиплин бу быйылгы сылга филиаллары аһаллар Холобура, Амма улууһугар аһылынна Уус Алдан улууһугар ол аата төрөппүттэр уонна нэһилиэк бэйэтэ баҕатынан итинник филиаллары аһаннар оҕолор үөрэнэллэр. Ол курдук оттон эмиэ материальнай база тохтуохха наада. Бу материальнай база оҕо искусствота уһуйаан курдук буолуохтаах. Ол аата музыканан эрэ ыҥырыа уохтаах, дьиэтинэн-уотунан Ону эмиэ туруорсуох, оттон туруорса сылдьабыт. Уонна оттон хаамай улахан проблемабыт диэн музыкальный инструмент буолар. Инструменынан хааччыллыы. Инструменынан хааччыллыы. Оттон бу быйыл биһиги министерствобут уонна Российскай Федерация министерство үбүлээн 15 миллиону быйыл элбэх улуустарга көрдүбүт, үөрдүлэр-көттүлэр. Оттон уонна «Музыка для всех» диэн проекпытынан Бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ биһиги кадрдары үөрэтэбит культура иһинэн уонна ол курдук сайыҥҥы өттүгэр оҕолорго блин творческай оскуолалары тэрийэбит. Онон оттон үлэбит элбэх, 75% оҕону хааччыйыахпыт диэммит Өтөсө сирин оттон бу сэбиэт тэриллэр буоллаҕына бу общественнай тэрилтэ дуу, сүбэ курдук дуу, хайдах хайысхалаах уонна бу үс дьах спорт буоллун, культура буоллун, үөрэх буоллун хайдах хитимниэҕэй? Бу коллегиальный орган курдук, ол ата атын министерствоттан, ведомствоттан бары киирэн, сүбэннэн үлэбитин бары бииргэ хааччыйыахтаахпыт диэн, онон сүбэннэн үлэлииргэ ити координационный советтин тэрилинэ, оконотон бары министерстволар бу туспа бэйэлэрин салааларынан хайысхаларынан үлэлэрин эмиэ былаанныыллар. Оконотон бу аллара түстэххэ муниципалитет таһымыгар даҕаны нэһилиэк таһымыгар да ханнык оҕо тэрилтэтигэр түстэххэ ону араарбаттар. Бу ханнык министерство, ханнык оҕо барыта биир кинилэр онтон ведомствоттан тутулуга суох кинилэр баҕаларынан дьарыктаныахтаахтар. Онон төһө кыалларынан биһиги эппитим курдук ханна барытыгар оҕо дьарыктанар условиятын тэрийиэхтээхпит. Ити билигин доруобуйатынан хааччахтаах оҕолор тустарынан эттилэр. Бу самый биһини эмиэ долгутар вопрос. Билигин республикаҕа бу хаҥа технологиялар киирбиттэринэн хибээстээн аҕыс сүүстэн тахха оҕону кытта дистанционно бу ыраахтан олорон үөрэтиини ыыталаробут. Сүрдээҕин интэриэһиргииллэр. Оны ити именно эбии үөрэхтээһин программатынан. Онотон билигин туох бар кыаҕы бартын, уонна ресурсаны бартын, онто бу хаҥа технологиялары киллэрэн тураммыт дьарыктаныахтаахпыт. Бу WhatsApp-ка үрдээх элбэх ыйытыылар киирэлэр ол гынан баран үгүс ыйытыы материально-техническай база өттүтэ мебелинэн хааччыйаххыт туо ити этэргит курдук техническай айымньы анал оборудованиета баар буолуо дуо диэн дьон эргэ бу төрөппүттэр да хоруйар буолуохтарын сөп этэргэ диэн учууталлар да хоруйар буолуохтарын сөп үрдээҕин механаабар дууһата долгуйар буолла дии хас биирдии киһи оҕотун төрөппүт оҕото хайдыылаах буоларыгар баҕарар ханна да буолтун иһин куоракка да буол иһиригэр да буол онон ити ыйытыылары бу биэрии бүттэҕинэ тустаах дьоҥҥо көрдөрүөм. Онтон дьэ түмүк быһыытынан холобура биһиги бу сылга хаҕалааһын буолар буолла. Онтон халгыы хайдабыт ол гынан баран бу программа көрүллэн үп-харчы көрүллэн салгыы хайдыахтаахпыт. Тугу күүтэбит дьэ туох хоруктар туолуохтарай диэн. Холобура биир сыл иһигэр иһин биир бартын хитэрбэт буолла. Ким туга тиэйтиннэ бу сылга холобура биһи тугу хитиһэн хаалыахтаахпыт. Туох бар тэрээһин үлэлэри оҥорон. Оҕо бүттүүн хамсааһынаттан бу кэмнэргэ саҥа сүүрээннэннэ диэххэ наада. Ол курдук булан 2013 сыллааха биһиги Ил Дархаммыт Республика Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов ыйааҕа таххыбыта. Былырыҥҥы сылга дойду президена Владимир Владимирович Путин эмиэ оҕо хамсааһынын өйөөн ыйаах таһааран турар. Инньэ гынан былааны саҥа сүүрээннэнэн, саҥа тыыннанан оҕо биир сомоҕо хамсааһына сайдыаҕа диэн мантан мантан ыла сайдыаҕа диэн эрэнэбит. Уоннаттан манна эбэн эттэххэ оҕону бары өттүнэн сайыннарар программалардаах оҕо хамсааһына буолар дии саныыбын мин. Холобур буоллаҕына, кыра класстарга аналлаах биһиэхэ следопыт искатели диэн программалаахпыт. Бу оҕону олоххо бэлэмнээн таһаарар. Уонна улахан класстарга новатор диэн программа баар, аҕыс хайысхалаах. Манна туох баар өттүнэн барытынан оҕо сайдан тахсыахтаах. Оҕо бүттүүн хамсааһыныгар киирдэҕинэ диэн. Общественность өттүттэн уонна дьиэ кэргэн төрөппүт өттүттэн туох утары харда баар буолуохтаах? Мин итиннэ туох диэн диэхпин баҕарабын сөп. Биһиги үлэлиир уопсанан бу олоххо киһи инникитэ оҕото буоллаҕа дии. Ону бу оҕону биһиги бары өттүттэн оскуола, эбии үөрэхтээһин, бу ханнык эрэ атын тэрилтэ игин диэн буолбакка биһиги инникибит туһугар бары биир санаалаахтык үлэлиэхтээхпит. Бу эн сайыннарыахтаах эйгэн, бу эн тугун диэн буолбатах. Биһиги интэриэспит биир, биһиги оҕолор иннилэригэр олоробут, оҕолорбут олоххо бэлэмнээх, кырдьык даҕаны инникитин бу уустук туохха дьалхааннаах олоххо бэлэмнээх буолан тахсарыгар бары биир интэриэстээхпит. Онон бу проезд тоҕо төлөммөтүй, ол таҥаһы тоҕо мин тигэбиний игин диэн боппуруос турбакка, биһиги биир санаанан оҕо туһугар эйиэнэ эмиэ да диэбэккэбит үлэлиэхтээхпит дии саныыбын. Устудьуоннарга туох санаа баарый? Үтүкэһэнэн мин кылгастык бу бэйэм бэйэм санаабын уонна бу ыччаттар санааларын эмиэ билиһиннэрдэххэ, упсанан бу эбии үөрэхтээһин биһэмиэнник бириэмэни баран кэллэхпитси үөрэнэн, чочуйуллан бу кэлэн олоробут диэхпин баҕарабын. Уонна холобура ити мааҕын эппиттэрин курдук хаччыгы үөрэттэхпинэ быдан табыгастаах туу, босхо үөрэттэхпинэ быдан табыгастаах туу диэн ылан көрдөххө мен холобура оннук олох сөпсүспэппин. Мин холобура Уус Алдантан төрүттээхпин уонна Кэнчээри Россия образцовай ырыа үҥкүү ансамблыгар Василий Степанович Пернигов салайааччылаах ансамблга сылдьаммын араас дойдулары ити күрэхтэргэ кыттаммын олох хаһан да умнуллубат түгэннэрдээхпин диэхпин баҕарабын уонна эбиитин өссө эт-хаан, өй-санаа өттүнэн дьарыктанан холобура военно-патриотическай клубтар бааллар дии. Ол оннук клубтар эмиэ наһаа өйүүбүн уонна наһаа сэргиибин. Холобура оскуолаҕа эмиэ бу бары манна кэлэн олор ыччаттар эмиэ дьарыктаммыккыт буолуо. Ол курдук эмиэ түгэнэн туһанан Андросов Николай Семеновичка барҕа махталбын тириэрдэбин. Уонна этиэхпин баҕарабын бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ бу оҕолор үөрэннэхтэринэ кинилэр иллэҥ бириэмэлэрэ суох. Ол эбэтэр кинилэр куһаҕан дьаллыкка ылларбаттар. Уонна бу билигин бары үҥкүүлээн ыллаан кэлбит буолуохтааххыт дии. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ үөрэнэн. Ол курдук эмиэ бу учууталларбытыгар махтанан туран, биһиэхэ саамай чаҕылхай түгэннэри биэрбиттэрин туһунан үөрэн-көтөн бу эмиэ манна бэйэбит интэриэспитин тардан, бу маннык передачаҕа кэлэн олорбуттан эмиэ киэн туттуохтаахпыт. Ол эбэтэр биһи бэйэбит интэриэспитин, туохха эрэ сайдарбытын, олохпут уонна сахабыт сирэ сайдарын туһугар опсанан бэйэбит эмиэ күүспүтүн, санаабытын, сүрэхпитин биэрэн турар. Бэрт аҕыйах тылынан биэрин түмүктүүргэр ыҥырабын. Отон бастан туран манна үөһэ өттүттэн даҕаны аллараа өттүттэн бу общественность өттүттэн инициатива баҕа санаа баар буолан бары түмүллэн дойду үрдүнэн буоллаҕына киинэ сыла биллэриллибитэ бу эмиэ эбии үөрэхтээһиҥэ наһаа тоҕоостоох биһиги республика благоустройства ити тупсарыы сыла биллэриллибитэ эмиэ улахан тоҕоостоох онон биһиги бу оҕону сайыннарарга эбии үөрэхтээһин диэн бу эбии диэн тыл буолбакка бу тэҥҥэ дьүөрэлээн үөрэтиигэ сүрүн болҕомто ууруллар бастан турутан бу энтузиаст дьоннортон уонна бу государственнай былаас өттүттэн өйөбүл баар буоллаҕына нэһилиэнньэ барыта кыттыстаҕына. кыһалыннаҕына, төрөппүт барыта онно баҕатынан үлэлээтэҕинэ, биһиги хамсааһыннары таһаарыахпыт. Өссө инникитин самое главное биһи оҕолорбут бары талааннаахтар. Онон биһи хас биирдии оҕону олох туспа бу уникальнай личность быһыытынан көрөммүт оннук сайыннарарга кыһаллыахтаахпыт. Билигин республикаҕа 227 үөрэхтээһин тэрилтэтигэр 5 тыһыынчаттан тахса педагог баар. Кинилэр 98 тыһыынча оҕону уһуйаллар. Бу көрдөрүү ахсаана уонна хаачыстыба өттүнэн сайда турарыгар бары көмөннөн үлэлиэҕиҥ. Олох үөһүгэр буоларга дьулуһуҥ, көрсүөххэ диэри.